Қасым Жомарт Тоқаев пен Вагн Хачатурян Арменияның Қазақстандағы мәдениет күндерінің ашылу салтанатына қатысты. Гала-концерт Халбек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театрында ұйымдастырылған. Салтанатты шарада Арменияның мемлекеттік джаз оркестрі мен өнерпаздары әлемге әйгілі армян композиторлары. Комитастың, Шарль Азнавурдың, Жорж Гарваренстің және Арно Бабаджанянның музыкалық шығармаларын орындады. Айта кетейік, елордада алдағы күндері Армения киносының күндері де өтеді.